Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, ni sa bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Ena dua tale na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ena Vakadromusiga. Mai tautaunaki tu vei keitou na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nidai, ni ra osooso na turaga na pailati. Keitou mani vukataka tale mai na neitou dui waqavuka ga. Keitou mani coach ira kina na passenger me ra dui yaco ena nodra vanua ni bera na 7 na kaloko. Drau bula vinaka na turaga. Bula vinaka turaga tai. Bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka turaga kabani. Ni bera ni tomani na noda veiqaravi ena yakavi vinaka nidai, o yau na gone mai Vanaveidabibi, o Baby Shark. E Sava na Sigalau. E o Bilgo. Okay. Vinaka vei kemuni na turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko na kabani vinaka na Punjas, win the champions giveaway with Punjas Flour. Ni veitokoni saka tiko vei keda ena noda Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi. O tiko na mai loli kilo la, drau se tiko lako? Se tiko lako. Oi, cava tukuna vei iko nomu qase? Ia mo wawa toka ra, mo vodo vakalailai tale va na waqavuka. Oi, vodo tale va na waqavuka. Vodo tale va na waqavuka vakalailai. Sa dina. Io. Sa qai me galala vakalailai na kiu. Sa qai gole i vale. Cava drau muri tiko sala? Kiu tale tiko ga mai vale. Ia, na vinaka vei o Sava na Sigalau. Mai Laselevu. Mai Naitasiri, sa tiko na porokaramu na Mailuli Kilola. Ka keirau dau cici vakavata tu mai kei turaga Taimika ena yabaki sa oti. Sa mani biuti kina o koya ena yakavi edai. Wawa tale tu o koya me mai Dredre Ga Mo Cegu. E saqu i matau. Mai Naitutua, se vei? Naitutua. Turaga tai Bill, dau veiqaravi tiko ena caucau ni bogi, ni na rogoci koya saka tiko ni veiqaravi saka tiko na veibogi kece sara. Bill Lote. Bill Lote. Na veibogi kece sara veiqaravi saka tiko na turaga tai. Na turaga ni Nadaro mai Tailevu. Dou bula. Vei kemudou mai Sawakasa. O nomudou kabani dredre. Qori. O tai Bill. Sa toso na gauna, ena totolo ni gauna da qai tiko. Sa 25 tale ni siga edai. Siga Vukelulu. Dua tiko vanua da qaravi tavi kina. Gauna qo ra toso qo era na gole i vale. So ra sotava tiko na kiu me vaka tu o turaga. Mai vale. Valenikuro, tava qisiqisi qo. Io. Ena kena sagai tiko me vakabutari na vaka tiko mai Doka na Isuva, se vei na vanua tiko. Io, au gole tu ena macawa sa oti na yasayasa vaka-Ra. Keitou lai veiqaravi tu na tauni mai Sigatoka. Qori. Sa Sigatoka keitou sa qai gole sobu sara tu yani Vitogo, Vitogo. Io. Totoka vakaoti. Siro sobu mai na qaiqai mai Bararaveli. Io, au kidacala gona. Io. Qaravi tu ena loma ni sitoa mai Sigatoka. Qori. Sa curu yani e dua na turaga qo. Io. Qo vei kemuni na veiwekani, na turaga qo e sega vakadua ni dau calata na veiaua kece. Io, io. Na station vinaka qo na Viti FM. Qori. O John Kumar. Na vakabula yani na Bararaveli mai Vuvale Kumar. Vei John Kumar, vinaka vakalevu. Au kidacala ni sa curu na koya. Qori, mai. Sega ni vakarusoli sara tu ga na noqu ripoti. Curu na sitoa. Sa curu yani na turaga qo. Soli ripoti vua. Curu tu ga yani o koya. Matai ga ni ka cakava e lululu. E cava turaga qo? Soli ripoti vua. Sa dina, sa dina. Na ni rau lululu oti ga vaqo. Matai ga ni ka, e rua ga na taro, taro ga o koya vei au. Qori. Are you single? Oi. O kilai au. Sa qai cici ga noqu vakasama. Ni dua ga na turaga e dau message tu ga mai va na Viti FM. Qori, sema tiko mai, sema tiko mai. I Sigatoka. Io. Keitou tu qo i Sigatoka. Sa tukuna sara ni John Kumar sa dredre sara koya. Karua ga ni taro, qai taroga o koya. E vei o Elenoa? Elenoa, Elenoa, Elenoa ga, Elenoa Domoni. Elenoa ga, Elenoa Domoni. Oi. O vaqo, isa, o Elenoa, na gauna qo, e tu sara tu ga mai i Suva. O ra solia dua ko dua me meli? A? O ra solia dua me meli? O koya, kevaka ga e tu o Noa na siga. Io. A meleni kece. Sa dina. Na rini rua sara na kece ya. Gole mai Sigatoka vaka ki Nasova. Sa dina, me rua sara na kere meleni. Rua. Ia, raica, vei kemuni na turaga kei na marama, e dua na wekada na vasu, e dau sema tiko tu mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM, ena veigauna kece sara. 24/7 o Kumarau. Ia. 24/7 tiko na dau vakarorogo ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Cava na nona? Io, vakabula tiko vei kemuni kece sara, draiva dau ni vakau lori, dau mai bera toka na kiu lo, ena veitolo ni gaunisala cava ni veisau mai kina. Vakanuinui vinaka tiko yani ena veikorokoro vakaviti. Sa na 14 na noda vanua, so ra dau lesu mai na veiteitei. Ra dau mai vakamalumu toka ni ra vakarogo Dredre Ga Mo Cegu toka na veiyakavi kece sara. Vakadua, toso tiko ratou. Ratou loma. Turaga kei na marama, na Dredre vinaka boy, veitokoni kina o Punjas, win the champions giveaway with the Punjas flour. Na gota na vale ni wasewase, dua na gauna lekaleka mai. Ni bula vinaka tale mai na dau ni vakarorogo ni sema voli toka mai na yakavi ni siga vinaka nikua. Tomani tale tiko na ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei au Punjas, win the champions giveaway with Punjas flour. Io. Au sa itoro va. Na nomu posta vaqo, nomu kivi toka na babana. O rece na babana. Vaqo isa. Sa tura kerekere mata, vata tanu katu, sa turi koro, tota koro, titi ne mosu. Dua tamata rere vinaka toka, ko wa reflect. Ia, vinaka kina turaga kei na marama ni sema tiko ni sa tomai ena yakavi vinaka ni vakarogosi ni dai. Ko na Dredre ni Lalili kete caka tiko ni sa yakavi tiko na vanua. Sa tiko me vikoba tiko mai na gacagaca. And sa vinaka tiko ni vakayakavi ena yakavi ni dai. Rogoca, so na bula tu ni lavo se. Ora, dau wasa tiko. Dau nanumi sara tiko na dua na tamani bota dau vakatatoka mai vana ni tau drama mai na koro. Dua na tamani boto. Dau vakatatoka mai na dua na vale tiko mai na koro, e voleka tiko mai na seni drano. Me sa dau galo, me kolotaki yani so na vovo ni kakana. Sa qai dau rogo. O kemudou dau vakana mai. Ivi, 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 ivi. Ivi. Vave u vui totolo boluni. Na boto qo e kilai vinaka ko ni sa yava valagi tu na. Qo ra weli tu ma weli. Io, vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara na vakaulori. Ni veisema tiko mai na yakavi ni siga vinaka nikua, dou mai kibaka toka na kiu gaunisala. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni qaravi tavi. Dou na dou saga me kilo gaunisala. Kami ni ko io, na lori sa tu gona qo gaunisala. Sa dua na ka na lori. Na lori sa tiko gaunisala, me tiko vei, sa sivi na lori. Rogoca, iko sa lele gaunisala. Sa oti na Dredre Ga Mo Cegu, drau wawa tale tu mada. Drau waraka me 9 na kaloko e drau qai, baleta kemudrau tale tu na vakawiliwili levu tale tu kemudrau. E cava, e rua tu na lori drau. Drau susu boto tiko mai na koro. E vakadua na boto, ko na sa ni drano. E rau baci vakasamataka ni vosa mo ova. Io. Wei, ori mai boto ova. Ia, va mai su sa rua tiko ni sa toqiri tiko na yakavi ko tukusi kemudou vakayakavi. Dou vakayakavi, mo dou vakayakavi tu na ka e lolo, se cava? Sa qai lolo na kuro i tubu kina. Ora, ni ko tavi tiko tu vakayakavi lolo. Tu na ka e tu. Io, vitala tiko ga qo na vakayakavi, keirau gole tu, siga sa tu na koro ni vasu ni Tona. Mai Vuniyasawa, mai, na vuni Kasila. O Vititi? Ni Eroi, Tona. Maduku. Oi. Keitou gade sara tu qo, me baleta tiko ga na gunu yaqona, e. O mo sa gunu yaqona oti ni vaqo. Oti a mo qoli nanamaki tu na vakayakavi. Na sava. A? Na sava se kana. Na vakayakavi kemuni. Io. Sa, au se qai tovolea vakadua qo. E dua na kakana. Kuka. Karataki na kuka. Na kakana qo, e vaka tu na kai koso, sa gole cava na qeqe. Cakalea, se cava? Na qeqe qo, na qiqi. O ratou dau tukuna o ratou mai Vuniyasawa. Na itikotiko qo Vuniyasawa. Vakabula, vakabula vei ratou, o ratou sema toka. Na itikotiko qo Vuniyasawa. Kore ka. Mai Roi, mai Savusavu. Qo sa oti na gunu yaqona, ka tu vua au na gunu yaqona. Io. Sa au sega ni kila ni, au nanuma ni a qeqe qo me vaka na kai, kila na kai da saqa. Io. Na. Kauta laivi na vanua e duka vua, e? Rai, kauta ni sara na qana, saqa wale sara na lewena. O, qeqe. Io, na qeqe e wara. O koya me biu vata sara tu ga na ko na shell. Kania vata na qana qori. Qori sa na saqa malumu qori malumu. A? Saqa malumu qori malumu. O na lewe ni supa kau. Au maca vinaka sara na yaqona. Keitou gole. Au gole. Au gole ni voli kuro, sa raica na kequ. Sa kasoqo tu na wai ni qeqe. Na kequ sa taqi tu vaqo. Sa taqi vaqo. Tubu tu ira. Tovolea mada vaqo na. Vakabula mai Roi. Orait, vakabula tiko vei iratou mai Roi. Orait, ni ko tukuna iko na kena sa tubu tu ira. Au vakakana kuli. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Win the champions giveaway with Punjas Flour. Sa vinaka, ni bula vinaka tale na turaga kei na marama ni sema tiko kemuni tu mai. Ena otioti ni aua ni nona vakatetaba tu na waqa qo. Boeing 747-400. Qori. Ia, na gauna qo veisau toka na kena pailate. Io. Ena yakavi edai ni vaka ni osooso. Io. Vuka tu ga i cake na waqa qo sa veisau na pailate. Oi, nanuma me tiko ga ira pailate, dua tale i cake. Ia, tomani tale tu na veiqaravi ena yakavi vinaka nidai, tou sa tu beka na iqaiqai na koro, se sa teu beka toka na ibe ni kana, se dou se qai sasaga tiko beka i gaunisala mo dou yaco ki na koro. Sa vakanuinui mai, tau toka na isu, tau toka na itui ika, lesu tu beka mai o nana na kasi voivoi, se dou taumada na kena tau beka, rau taumada na tali. Dou mada na bilo waibuta. Ni bera ni tomani tale na itavi. Sa qai vavei na talo ni kana qeqe. Na vunisiliu, se maybe? Maybe? Na vunisiliu. Ia, maybe na talo ni qeqe. Kei tei rogo ni rau vosa tu valilia. Io, io, io. Na qeqe ko na vanakai. Qeqe ko e vakanakai. Ko na kai koso. Ko dau kabi vana vuni, ko na vuni koro tiki wai. Sa qai na kanakana ni qeqe qo. Ko me saqa vata tu ga kina qana. Kina qana. Io, na ka e dredre tiko na qeqe qo. Na gauna mo sa yaqona sivi tu ni mo qai lai vasaga tiko mo dolava. Oi. O koya doladola vakakai koso. O, oi, ko me kemu na qana. Dua tani tale kena mataqali qo. O, na siga na kuko ni isa, na kuko ni rarawa. Sinai na sa tu anda na bula qeqe. Na tavi o ka mati na kena wai sa qai rauta. Na qeqe sa qai lukana tu na kena mataka. Dua na vanua da bula kina, dua na kena kakana, ena qeqe sa rauti iratou vinaka mai vei na vanua qori. Lavanisau. Qeqe qori sa rauti iratou vinaka mai na vuli, ko na qeqe qori. Mata kina tou ke vaqo ke caka na kana ota vakabogi. Io. O na qo rauti ko vakavinaka. Ni kedratou. Io. Qori na qeqe qori. Qori ke kani o laqo, warai, qori e levu sa lado ne baki. Tovolea oti na kani bitu, ko na kani bitu gone. Kana bitu gone. Ko na kani bitu gone. Ko na vuni bitu. Io. Tiko ko ira luvena lailai kala ka ratou vucivuci e tiko tiko i loma. A ratou mo vakatoka na vucivuci. Io, tukuni tiko na duidui ni vanua, tiko na kena. Tou dau kania ko na bitu i loma. Ko na bitu ka gone. E vakalolo. E vakalolo. Ko me dau turu mai qai civi, o ikatakata, qai musumusu, tukituki vana kani qali, ka me via malumu vakalailai. Qai saqa na kena kuro raisi, me karitaki. Vakadua. O saqa vata na raisi, sa kari sara. Qai tukuna o koya ni boi matai. Mo sa tara kari tani. Ako e. Bitu koya na vivisu toka mo kena sakasaka o ri buta rawa. Me bauta na kena wai. Sa qai tiko me buta, tera tiko ni buta. Ia vivisu tiko na kena sakasaka. Me lako tani na kena wai. Io. Io, me oti me sa qai vakasaqasaqa. Oti biu tani tale kena wai. Sa qai kari. O kila, e vica beka na kevaka sa butu mai na kari, se saga ni malumu. Io. Chop suey. Right. Io, ora, toso. Qai lai saka tale vaka na suey na ka qo. Io, mo tiko ni vei kemuni kece sara na draiva dau ni vakaulori ni siga vinaka nikua. Dau ni tikotiko vakaratou dau tale saka tiko na siga. Na via ka vei kece sara ni dredre ga mo cegu. Dau ni tikotiko mai tale na ua, mai vei Serua. Io. Tale na ua. Vei vakabula tiko ni vei Toevu. Vata kei Tinai cei? Tinai Ruby. Ia, vakabula toka ni vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Mai vei ira na noda era sema tu mai vavalagi. Ena vanua levu o Australia, New Zealand, Amerika. Era sa laki tu vakacakacaka, vakavuli, vakaqito. So sa ra lai tudei sara tu na nodra vuvale. Ena dua vanua cava e vuravura. Sa biuti ira tu kina na Kalou. Da dua beka na siga qai tou veitalanoa tale vaqo. Sa dua vei keitou qo sa na tatau, sa na qai beka Amerika. Au rogo tiko ni veitalanoataki tiko, me sa vaqarai nomu passport. Gole PNG. Ia, vei kemuni tale ga na sema tu mai. Sa gole PNG. Ia, vei kemuni na sema tu mai vavalagi, sa keitou solia tu neitou vakanuinui vinaka. Ena nomuni dau taleitaka tu mai na porokaramu vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara. Veiveisau toka vakalailai na idabedabe edai. Qo keitou taucoko na gone vovou. Vaka o bula levu iko, on tiko mada ga na aircon. Io, levu tiko. O na noqu saga tiko mo kauti keitou i valagi. Nomuni dau rai tu mai sa veisau na idabedabe edai. Ratou leca na dau cicivaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi kece sara. Qo vaka ga na lori se qai vou. Io. Sa me test run. Dau test run vaqo na lori, dau sagai me yacova sara koya, voleka ni yacova na mileage, e? Io. Qo me vaka sa toka ni tu dabe tiko na kavitai. O, kemudrau vaka me drau tara sara nomudrau lori ga vata nomu boss. Okay, Probox. Io, mate qori. Io, o rogo ko na long nose, ko na suva lautoka. Suva lautoka. Io, va, sa vaka toka va, na sagai tiko me test run ni tu, keitou test run tiko na kavitai. Taukei ni 670 qori. Io, taukei ni 670. Rajin, rajin, rajin. Bogi kei iko kursi. Qo sa qai tou saga tiko me ni oti qo na yakavi qo. Eratou na lai vakaraica o ratou na boso lelevu. Io. Vakabibi sara o Pailate, ena laki sarava mai nodratou se vakaevei na rere ni neitou veiqaravi. Tamata levu e. Ia, na vakamana otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu e veitokoni kina na kabani vinaka na Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa tekivu me sa vakaroro sobu na waqavuka levu. Boeing 747, na nomuni dau ni veiqaravi qo. O koya na gone mai Vanaveidabi, Baby Shark. E sava na siga Lau. E, o Bill qo. E sa, turaga kei na marama, na yakavi nidai. Dua tani na yakavi, yakavi gulegulecavi dredre vei keitou na tolu qo. Ni qo na imatai ga ni neitou qai dabe vata vaqo. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Qori. Vei qo na kece ratou dabe tiko ga ratou na makawa, keitou qai curu maliwa ratou tiko ga mai. Isa. Io qo keitou mai, o na makataka toka na tiki ni siga edai. Ka 25. Me yabaki vata mai qo, sa yabaki dua, tou na dabe vata tale vaqo. Na neitou Dredre Ga Mo Cegu, vei kemuni na sarasara tiko mai. Dua na ka toka na marau mai na koro, se vavei. Vakadua. Ni na raici keitou toka vaqo, io, tou se qai ka vovou. Ia, vakabula tu vei kemuni kece sara mai na koro, a? Me dua vei iko na dama ni qeqe. Dama ni qeqe qo, a rau tiko tiko qo. Bula tu na loma ni koro vakaturaga, mai Nasau, mai Naviqiri, mai Naivaka, na tikina vakaturaga, na Vakasiga, mai Bua. Kila ni yaco toka tiko na kurusi, yaco tiko na noda vanua, na mai takali na liga ni veiqaravi ena tabana ni lawa. Vakabula toka yani na loma ni koro mai Tavua, mai Koro. Vakaturaga na iVakatawa. Sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nidai. Tiko guilecavi. Io. Vei ira kece sara na draiva ni minibus era vakasisisi sobu tiko mai, se vakasisisi cake tiko mai. Mai na Moira ni noda vanua. Suva Lautoka, Suva Nadi, Suva Sigatoka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Turaga Taibili, dua na ka o ni vakaraici tiko. Io. Io. Au na vakabula tu yani vei iratou na ilawalawa, ratou dau sega vakadua ni calata. Vakadua. Dredre Ga Mo Cegu, ratou sema tiko qo mai Niusiladi, Christchurch. Vua na kabani vinaka na South Pacific Meat. Sa dina. Vei tavale Eliki, qori, o Saiasi, Epeli, o Joe kei Sevuloni, vakatale kina vei Luke. Vinaka vakalevu na kena dau sega ni dau calati tu. Ratou na ilawalawa qo, ratou dau tukuna ratou ni ratou dau cakacaka vua na South Pacific Meat, e. Oi. Na batabata. Ka lewe ni manumanu. Na veiyakavi me ratou dau suka kece mai. Ratou dau teri calata vakadua. Na Dredre Ga Mo Cegu me saluwaki tu ni ratou, nodratou oca. Io, vakabula tale tiko yani vei ratou na sema tiko mai qo i Senitariko, vei Epeli, Epeli Joni. Vakabula tiko yani vua na loma ni waqa ratou vodo tiko yani qo, ratou dau qoli tiko, ratou dau qai sema tiko mai vua na Dredre Ga Mo Cegu. Ratou dau qoli. Ena veigauna taucoko sara. Ratou dau qoli. Io, na vakabula tale na Epeli Joni. Io. Mai Senitariko. Dou sara vei koto ga ni volamata. Vakabula tiko yani vei Epeli mai Jeni. Ia, vakabula tale vei ira na soko totolo na noda wasawasa. Qori. Ka ra dau sega ni guilecava na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara, ni me vaka eda tukuna tiko turaga Wavogo. Dua na muria na Dredre Ga Mo Cegu, o na Epeli Joni. Io. Da dau sarava ni volamata, vakamacalataka tiko turaga Wavogo. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara marama tina, ena veivalikuro kece sara. Mai. O ni tavagisigisi kina, sa qai tiko me vakabutari na veiyakavi. So na gauna oqo sa qai tiko me kari niu. Io. So cici ena vuku ni sa qai tiko me vakabutari na veiyakavi. Voleka tale tu ni cava na vula oqo. Toso totolo sa tiko na vula. Toso totolo na gauna. Ni mate na vula oqo, iko i vei? A? Me oti vinaka na vula oqo, iko i vei? I vei tale? O iko sa via vakamatea tiko na vula. Ora, au tukuna me tuku tiko na nomu itukutuku. Nomu itukutuku, ni dua na vula. Ni cava dua na vula oqo, kabani me na gole i vei? E tiko ga o koya na Viti FM, me toso tale i vei? Ai, e tiko na ituvatuva. Io, io. Koto am takila tu ni gauna lesu i vale. O koya na mate na vula oqo, na lai tovolea tale ga o koya na qeqe ga ko se buta tiko. Io. Ia, kemuni na turaga, tou mai, keitou mai Nakelo. Io. Mai ratou mai Nakelo. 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 Vakayacori kina dua na, qo vaka, dua tera cavuta na koro mai Nakelo. Io. Vakayacori kina dua na veicudruvitaka dua na qele. Mai. Ia, na qele qo, na veimataqali kece sara mai Nakelo. Io. Ra lai qai lai sotosoto tiko vaka me nodra iyalayala tiko dua na veiniu, e. Dua na veiniu, e lima na mataqali vua na koro qo. Io. Mai Nakelo. Qai ra lai yalani ira tiko dua na veiniu. Me nodra niu kece, a? Io, vaka me ra lai soto tiko, vaka me ra lai soto tiko na loga niu qo. Io. Sa ra bose, sa bose vanua, sa ratou qai tabani keri. Io. Sa ratou vakatututaka mo ratou na mataqali ya. Keitou sa vakatututaka tiko yani na viniu ya me sa kau livi. Oi. Baleta ni tou qele e yaco tiko ya. Dami tiko na niu. Io. A vakababa mo turaga ni mataqali mai sa dua ya. Oops. Kemudou na dau butu vanua sa kerekere tiko. O keitou tale ga yaco tale tiko ga na viniu ya na neitou qele. Keitou sa kerea me tiko na viniu. Sa toki vei kera katolu, sa lai toki vei kera kava, o kera kalima ko vaka me dau short temper ko, e, vaka me dau cudrucudru totolo, e. Mai na imatai ni vakatutu, sa ware tale lai qai lai vakaroko vei iratou na taba ni qele o koya. Mai na imatai ni vakatutu me yacova na kena kava, dau saga tiko na viniu ya, dau saga tiko. Io. Na viniu ya sa dau bau kana toka kina o keda. Qai dau saga me musu, dau saga me cavu, dau saga me talaraka. Io. Raica, dau biuta tu na niu, dau cavuta ga na vara. Dau biuta tu na niu, dau cavuta ga na vara. Ena italanoa mai Nakelo ya, ena yakavi vinaka edaidai, sa na mai cava tale ga kina. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Na mani interview ka na vei ko mai na veidavi ba Baby Shark. Sa na tiko lau. Ni moce, ni vakacegu vinaka, ni kalougata.